salam dan bahagia. Perkenalkan, kami dari Padepokan 249, Padukuhan Depo Yudan Tirto Rahayu Galur Kulon Progo. Pada kali ini kami akan membuat video mengenai etika batuk dan bersin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dan bahagia. Kami dari Padepokan 249 akan mempraktekkan etika batuk dan juga bersin menggunakan masker dan juga lengan bagian dalam. Hajim. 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 Ketika sudah bersin, bersihkan mulut dan hidung dengan tisu. Pakai, jangan lupa dibuang di tempat sampah. Kembali. Dan jangan lupa cuci tangan menggunakan sabun. Botol. Teman-teman, jangan lupa mematuhi protokol kesehatan, yaitu 3M: mencuci tangan, menjaga jarak, dan memakai masker. Stay safe and healthy. Dadah! Sekian video dari kami, kurang lebihnya kami mohon maaf. Terima kasih, semoga bermanfaat.